Merci de faire confiance au journal de la ville, mesdames et messieurs. Voici le sommaire. Sur instruction du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, un deuil national de 3 jours a été décrété sur toute l'étendue du territoire national et le gouverneur de la ville-province de Kinshasa a été instruit de procéder sans tarder à des démolitions de toutes les constructions anarchiques et hors normes. Lutte contre la Covid-19 en République démocratique du Congo, 9 500 000 personnes sont déjà vaccinées. Vous suivrez dans ce journal le coordonnateur national de la vaccination en RDC. C'est tout pour les sommaires. Mesdames et messieurs, encore une fois, bienvenue dans ce journal. Pluie diluvienne qui s'est abattue à Kinshasa, une question d'actualité déposée contre le gouverneur Gentili Ngobila. À la suite des pluies diluviennes qui ont fait plus de 120 morts et occasionné plusieurs dégâts à Kinshasa, le député provincial Hugues Michel Moukeba Nkoso a déposé une question d'actualité au bureau de l'Assemblée provinciale de Kinshasa contre le gouverneur de la ville Gentili Ngobila. J'ai interpellé le gouverneur pour une question d'actualité que j'ai déposée au bureau de l'Assemblée provinciale de Kinshasa aujourd'hui, mercredi, pour qu'il vienne fournir des explications aux Kinois sur ce qui s'est passé dans la capitale où 141 personnes sont officiellement mortes après la pluie diluvienne tombée dans la nuit du 12 au 13 décembre 2022 sur la ville, annonce sur Top Congo FM les députés provinciaux. Mike Moukebaï estime que ce qui est arrivé hier était prévisible et c'est de la responsabilité du gouverneur Gentili Ngobila. J'estime que ce qui est arrivé hier, mardi, était prévisible et que c'est de la responsabilité du gouverneur, insiste l'élu de Lingwala, qui rappelle que je n'ai pas cessé de dénoncer qu'il n'y avait pas de politique proprement parlée en matière de drainage des eaux de pluie et usées, qu'on ne procédait pas au curage des caniveaux et de nos rivières. Au cours de cette session parlementaire, j'ai fait une descente à Makala et le long de la rivière Kalamou. J'ai trouvé que la situation était explosive. J'ai prévenu l'autorité urbaine qui n'a pas prêté oreille à toutes ces alertes. Dans son interpellation au gouverneur de Kinshasa, Mike Moukebaï attend des explications sur l'opération Kinbopeto. À propos de son programme Kinbopeto, quel est son budget annuel? Combien de kilomètres de caniveaux a-t-il curé depuis qu'il est là? Combien de caniveaux a-t-il construit? Quelle est la politique publique en cette matière? S'interroge cet élu de Lingwala. Ces derniers tiennent à avoir pour le compte des Kinois des réponses à toutes ces questions. À la base de plusieurs initiatives parlementaires qui n'ont pas abouti, je n'ai pas besoin d'avoir des assurances que celle-ci aboutira. J'ai des compétences et j'actionne les dispositions du règlement intérieur. C'est à l'opinion de se rendre compte que le contrôle parlementaire est quasi inopérant à l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Quant à la transformation de sa question d'actualité en motion de défiance, je reste assez réservé sur la suite des événements. Nous aviserons le moment venu. Après la pluie diluvienne qu'a vécue la ville de Kinshasa la nuit du mardi 13 décembre 2022 et qui a causé multiples dégâts matériels et pertes en vies humaines, la fondation Francine Nzondo Minengu, accompagnée de son équipe, a fait une descente au quartier Maloueka et Régie dans la commune de Ngalema où plusieurs personnes ont perdu la vie. À l'aide de son pick-up, Francine Nzondo a porté main forte aux familles éprouvées et conduit les cadavres des disparus à la morgue de l'hôpital général de Kinshasa. C'est toute la première fois que je en tout cas, ça n'a pas autant la libota n'a mobimba et qu'il n'a pas la mort. Les fondateurs de la fondation qui porte son nom déplorent les constructions anarchiques qu'ils qualifient comme l'une des causes du débordement des eaux et appellent l'autorité urbaine à des solutions idoines au plus vite. Nous sommes dans la tristesse, comme vous pouvez le constater. Et c'est depuis 4 heures du matin que nous sommes dehors en train de secourir des familles qui sont inondées par ces débordements d'eau que vous voyez derrière moi.
Depuis 4 heures, on a pu sauver plusieurs personnes. Malheureusement, il y a 11 morts déjà qu'on a pu enregistrer jusque-là. Nous demandons aux autorités de bien suivre, aux entreprises qui ont la charge de construire notre très chère route Nzolana, de bien suivre ça et de bien construire les caniveaux pour nous éviter de pareils drames à l'avenir. Les habitants de Maloueka et Régie témoignent leur reconnaissance à l'endroit de la Fondation Francine Zondo Minengu pour son geste de secours. Maître Francine a voulu monter la bola pour y la Régie. Il y a protégé les démons qui est là. Maître Francine a fait ça. Ma casse mingi a pour la malade, mon père doit me mener pour l'assistance à l'eau. Pour la famille Betty, maman, les salami. Et la famille sa merci vraiment la papa Francine de sa charge à bateau. Francine Zondo Minengu promet d'assister jusqu'au bout les rescapés de la mort de ces drames. La pluie qui s'est abattue à Kinshasa dans la nuit du lundi à mardi a fait plusieurs dégâts matériels ainsi que de pertes en vies humaines. Afin d'éviter les inondations dans leur contrée, les habitants de Kitambo plaident pour la démolition des constructions anarchiques se trouvant sur la rivière Makelele derrière l'hôpital de Kitambo qui empêche l'eau de circuler librement. Malgré l'arrêté du ministère de la Justice ordonnant l'arrêt total des travaux et la démolition de ces constructions, jusqu'à présent, rien n'est fait. Les propriétaires de ces maisons continuent de construire dans cet espace. Jean Mangalibi, coordonnateur des Amis de la Nature et du Jardin, interpelle le président de la République pour l'exécution du dit arrêté. C'est par rapport à l'instruction que le président avait donnée au ministre de l'Urbanisme et Habitat à propos de l'hôpital de Kitambo et le long de la rivière Makelele. On n'est pas des prophètes de malheur, mais les 90% de certaines choses que nous dénonçons, si les autorités avaient l'écoute, ça allait changer beaucoup. En quittant Kitambo pour la commune de Ngaliema, précisément à la baie de Ngaliema, un espace situé au nord-ouest de la ville, à proximité du fleuve, où il est strictement interdit de construire, le coordonnateur Jean Mangalibi a fait un constat amer. Certains particuliers construisent déjà sur cet espace réservé pour empêcher le débordement des eaux du fleuve Congo. Jean Mangalibi fustige ces comportements et demande que ces constructions anarchiques soient démolies. Là, nous sommes au niveau de la baie d'Ngalema, là où notre super ministre de l'Urbanisme et Habitat venait de désaffecter une partie pour qu'on arrive à construire. Et regardez vous-même. On est censé léguer aux générations futures un pays plus beau qu'avant. Aujourd'hui, moi je crois, tout ce qu'on a l'habitude de dire, avec la pluie d'aujourd'hui, vous avez vu le niveau des dégâts. Moi je crois qu'il est grand temps. On est au niveau de la baie d'Ngalema, on va aller voir aussi au niveau de l'hôpital de Kitambo pour voir qu'il y a des gens qui sont au-dessus de la loi. Quand le président avait demandé au ministre de l'Urbanisme et Habitat de voir les problèmes de l'hôpital de Kitambo et la rivière Makelele. Et la rivière Makelele, voilà là où elle se jette. On voit déjà les constructions. Il y a même une balise de l'ONATO, vous avez vu même un bateau passer par là. Ils sont quand même sérieux. Il demande par ailleurs au chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi de s'impliquer personnellement pour le bien-être de la population. Nous osons croire que les chefs prendront une décision qui s'impose pour le bien-être de tous. Que Dieu bénisse. Déjà le Congo c'est un pays béni. C'est à nous Congolais maintenant de recadrer les tirs. Et nous croyons au Congo pays solution. Comme vous pouvez le voir, donc nous qui sommes vers le quartier en vague, on ne sait pas
traverser. Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, inondée par les eaux des fortes pluies qui se sont abattues tard dans la nuit du lundi 12 au petit matin de ce mardi 13 décembre 2022. Le bilan est très lourd. On dénombre plus de 100 personnes décédées suite à la montée des eaux des pluies, inondations, éboulements de terre et par électrocution. Des maisons imbibées, des familles inconsolables, une catastrophe que beaucoup ont qualifiée de jamais vue depuis l'époque des Belges. Ça, c'est le poste Founan. Je crois qu'il n'y a pas à dire, il n'y a pas à commenter. Vous voyez vous-même comment les transformateurs est déjà immergés dans l'eau. Au lieu d'être immergés dans l'huile, vous voyez même les disjoncteurs, tout est paralysé. On ne sait pas quoi faire. Dans la commune d'Engaliema, par exemple, les eaux de pluie ont débordé. Ici, les gens ont même trouvé refuge sur les toits des maisons. Les eaux de pluie n'ont pas été contenues par la rivière Lukunga. C'est comme ça qu'elles ont débordé. Toutes les maisons qui sont le long de la route qui quittent le pompage jusqu'à l'usine Régie des eaux, la route qui va Don Bosco, Kimboala, en passant par pompage, elle est inondée par les eaux de pluie, comme vous pouvez les apercevoir. Une grande inondation. Les gens, pour se mettre à l'abri des eaux, pour éviter d'être emportés par les eaux ou les murs qui peuvent s'écrouler, se sont mis sur les tôles. Sur la route nationale numéro 1, entre Matadi Kibala et Anvrak, la route divisée en deux, les familles victimes, donc une désolation totale. Là, nous sommes sur la chaussée Matadi, juste après Maman Mobutu. La route est coupée en deux, comme vous pouvez le voir. Donc, nous qui sommes vers le quartier Anvrak, on ne sait pas traverser. À Gombe, au niveau du pont Sosimat, c'était également un moyen pour les transporteurs qui se sont improvisés sur le champ pour se faire de l'argent. Avec une pareille pluie à Kinshasa, 3 jours successifs, les gens risquent de se retrouver au fleuve Congo, aux autorités de faire quelque chose afin d'éviter de pareilles inondations. Lutte contre la Covid-19 en République démocratique du Congo. 9 100 000 personnes déjà vaccinées à la première dose en RDC. Un motif de satisfaction pour le docteur Alain Gachi, coordonnateur national de la vaccination en République démocratique du Congo. La dernière fois, vous rappellerez, on parlait de 6 500 000 personnes qui étaient vaccinées. Maintenant, nous avons atteint 9 100 000 personnes qui sont vaccinées au moins à la première dose. Et nous avions environ 4 millions de personnes qui étaient complètement vaccinées. Maintenant, nous avons 6 800 000 personnes qui sont complètement vaccinées. Donc, nous sommes heureux de dire que le premier passage s'est bien passé. Qui pouvait penser quand nous avions commencé au mois de mars avec 800 000 personnes vaccinées qu'on parlerait de 9 millions de personnes vaccinées. Donc ça fait 8 millions de personnes supplémentaires vaccinées en 8 mois, alors que la première année, nous avions vacciné 800 000 en 12 mois. Donc vous voyez quand même le rythme d'accélération. À ce stade, il est important de relever certaines bonnes nouvelles de performance dans certaines provinces de la RDC, poursuit le docteur Alain Gachi. Quand on regarde la performance des provinces, il y a des provinces aujourd'hui comme le Kassa oriental qui ont atteint 40% de la population éligible vaccinée. 40,9%. Ça montre qu'on parlait de 1%. Vous vous rappelez, on a parlé de 1%, 2%. Maintenant, on est en train de parler de dizaines maintenant. Donc, il y a au moins 5 autres provinces qui ont atteint ou dépassé 20% de couverture. Tirant les expériences dès la première campagne, l'heure est maintenant à l'étape suivante. Nous sommes directement concentrés sur le deuxième passage qui doit avoir lieu au mois de décembre ici. Il y a 2 provinces qui sont déjà en campagne maintenant. C'est le Lualaba dans le Grand Katanga et puis le Kwilu dans le Grand Bandundu. Ces 2 provinces sont en campagne maintenant.
Vous êtes bien au courant que Kinshasa vient de terminer sa campagne. Nous attendons juste que les données nous soient remontées. Maintenant, on vous les dira peut-être la semaine prochaine. La cible globale est de vacciner au moins 70% des personnes afin d'atteindre l'immunité collective, a martelé le coordonnateur national de vaccination contre Covid-19. Fatigué d'attendre indéfiniment le prononcé du procès sous un silence qui frise la complicité à en croire certains et un flou bien entretenu, la synergie des syndicats des enseignants de la RDC avec les enseignants abusivement mis à la retraite ont pris d'assaut à travers un sit-in organisé à Kinshasa, le siège du Conseil d'État, pour exprimer leur ras-le-bol. Chants, sifflets, calicots en main, dictaphones et banderoles, ces enseignants, injustement retraités par le ministre de l'EPST, ont fait recours et usage à tous les moyens pour faire entendre leur voix afin que cette affaire, qui visiblement subit des pesanteurs politiques, soit tirée au clair. Le référé suspension a été pris en délibéré depuis le 19 octobre 2022 et jusqu'à ce jour, la décision n'a toujours pas été rendue alors que l'arrêté incriminé continue à produire des effets aux conséquences incalculables sur les enseignants injustement et irrégulièrement mis à la retraite. Il est de constater que les conseils d'État, dont la célérité en matière de traitement des questions de cette envergure reste de mise, subit visiblement des pesanteurs politiques mettant en cause son indépendance. La synergie des syndicats des enseignants de la RDC exhorte Madame le premier président de la Haute Cour à dire les droits et rendre justice aux enseignants lésés. Ce faisant, elle aura respecté son serment et contribué à la consolidation de l'état de droit prôné par le président de la République, chef de l'État. Aussitôt arrivée et saisie de la situation, la présidente du Conseil d'État a sollicité recevoir une délégation de la synergie pour éclaircissement et lever les options. En définitive, il en résulte de ces échanges que le prononcé de l'audience sera lu le vendredi 16 décembre prochain, une annonce prise par les pincettes et avec beaucoup de réserves par la synergie des enseignants qui entend poursuivre avec les actions de grande envergure si rien n'est fait. Décédée le 20 novembre 2022 à l'hôpital Matanda à Butembo, la mère du premier vice-président honoraire de l'association Nandé Garanda de Kinshasa, ingénieur Frédéric Kalwahali, Mama Véronique Kaindonkuru Kinkala, honorée et accompagnée en prière auprès du Père Céleste à travers une messe d'action de grâce organisée en sa mémoire par les chrétiens de Kinshasa, sa famille biologique et la communauté Nandé de Kinshasa ce vendredi 9 décembre 2022 à la paroisse Saint-Léopold d'Engaliema. Messe célébrée par le Père Lampierre Landou Safari qui, dans son homélie, a conscientisé l'auguste assemblée à faire toujours du bien et à se préparer en conséquence en attendant le jour du Seigneur. Maman Véronique Kaindonkuru Kingala était une femme engagée, enseignante de son état. Véronique était également une agricultrice et servante de Dieu, nous indique sa biographie. Ses petits-fils et petites-filles lui en sont reconnaissants. Elle était présente à chaque moment important de nos vies. La vie lui a appris à être forte et à rester digne malgré les difficultés. Je me souviens encore de sa voix et de ses phrases telles que « on n'est pas fatigué quand on a ton âge »,« éviter l'égoïsme » ou encore « il suffit d'y croire et tu y arriveras ». Au nom de l'association culturelle Nandé Garanda de Kinshasa, Véronique Kaindo Kingala, nous vous disons merci. Maman Véronique a eu à rendre d'innombrables services à ses enfants, à ses petits-enfants, à ses arrière-petits-enfants, à ses frères et sœurs, ainsi qu'à la société. Puisse Dieu en tenir compte
pour lui réserver la couronne méritée. Décédée à l'âge de 88 ans, Véronique Kaindo Nkourou était une sage et reste un repère, reconnaît son fils ingénieur Frédéric Kalouahali, premier vice-président honoraire de la Sékine. Parce que chez nous, les Nandes, d'atteindre cet âge-là, c'est exceptionnel. Avec les atrocités qui y a à l'Est, les gens sont en train de mourir à l'âge de 20 ans à cause du stress. Mais elle a quand même traversé la guerre de 64. Elle a traversé la guerre RCD, AFD. Maintenant, c'est la guerre du M23 des ADF. Mais elle a tenu bon. Elle n'était jamais en colère contre quelqu'un. Elle ne faisait que nous redresser. Elle ne voulait pas des égoïstes. Elle nous a appris à partager, à se comprendre, à se surpasser. Voilà pourquoi nous avons dit que c'est un repère pour notre famille. Et au sortir de cette messe, un repas des cœurs a été partagé et c'est sous l'animation du groupe Bana Ok des Manda Chante. Maman Véronique Kaindo repose désormais à Boutinguera dans le territoire de Béni depuis le 25 novembre 2022 et toute ta progéniture te dit grand merci. Nous devons ensemble avoir conscience que nul autre que nous-mêmes ne viendra sauver notre nation et que cela exige de chacun de nous une mobilisation tous azimuts. Peuple congolais, il est temps de nous lever, de nous serrer les coudes et d'agir pour défendre notre patrie, notre intégrité territoriale et l'intangibilité de nos frontières. La République démocratique du Congo est victime d'une nouvelle agression rwandaise et des actes criminels et terroristes du M23. Ils ont juré de compromettre l'élan de notre progrès, nous diviser et perpétuer le pillage de nos ressources naturelles. Le sang a trop coulé, de vies sont fauchées, notre faune, patrimoine mondial, est détruite. La situation humanitaire est alarmante. Nous avons un devoir sacré de résistance patriotique et populaire. Pour cette cause nationale, mobilisons-nous. Au-delà de tout clivage, y compris politique, agissons contre l'ennemi de la paix, notre cible commune. Restons vigilants. Disons non à la stigmatisation et à tout acte de violence. Exprimons toute notre solidarité aux compatriotes victimes de cette agression. Mobilisons-nous, apportant un soutien total et indéfectible à nos vaillants FARDC et à nos institutions pour rétablir la paix et la sécurité. Ensemble, défendons la patrie et gagnons cette guerre insensée du M23, appuyée par l'armée rwandaise. Battez-la Ekolo, Bendele Koyate. Nous sommes arrivés à la fin de ce journal de la ville, mesdames et messieurs. Merci de l'avoir suivi. Le prochain rendez-vous est fixé pour ce jeudi.